Ég ætla að mæta til að styðja við bakið á strákunum okkar í íslenska körfuboltalandsliðinu í næstu viku í baráttunni við Bosníu. Ég vil skora á Örvar Þór Kristjánsson, útvarpsmanninn Þórð Helga Þórðarson og stórsöngvarann og körfuboltagúrúinn Sverri Bergmann Magnússon að gera slíkt hið sama þegar við 24 stundir til að þekkjast áskorunina og jafnframt skora á einhverja aðra í kringum ykkur. Áfram Ísland!